Indema yuftir wa indema yalqa rabbahu yawm al-qiyamah. Постаче и силе дуи радости. И прво радост и тало лескери кои ифтари. Еми дуито лескери радост и тало дава диве кога каракелпе пере Аллахе азza wa jal. Амен пралален комасек Рамазани радуина асине амен. Комаре ифтарска софре. Радуина асине амен кои ифтари. Радуина асине амен ачаламари издржливост те анако тан Аллахескери наредба. Но акатар пралален о муслимани на чола само која кова делоте радуинелпе пери ифтареа. Комасек Рамазани. O muslimani potpuno postachia и тало ква со одуито делота да ква хадиthi анелале ки пракса. Дуито лескери радост и тало ква каракелпе перег. Ква и тало дроме пекамберенгор. Ква и тало дроме искрено муслиманенгоро пшалале. Коласо халјона дека адава девел со постојањаленге ко Рамазани офтало исто девел кога постоинела да пало масе ко Рамазани. Халиле дека пекамберија емо претходникија маре дека киленгери јако поврзаност пере Аллахеа азza wa jal, адава само олеснинелас неленге од тегобе дживди паскер. Најшукара дава си кавела менги ситуација ко Нух алейхи селам, кога цело лескоро народо уштингја против лесте. О Куране Азимушан пренесинела менге лескор лафи која кала Раби ини маглубун фентасир. О Аллах, месум тарадла со нашалава поможилма. Кела феске, ама претходни поврзаност лескери Аллахе. Со де сингјовела. О Аллах и азza wa jal чалек поро искрено роби потопинела цело човечанство. Овела тот потопки цело дуњаја, со значинела те рчконе Аллахескоро миленико кој тали. Посар постигнинела пе това Аллахескоро миленико. По постигнинела пе дале ту нон-стоп санки службе Аллахеске азza wa jal. Јодолеске амен, а едве кога радуина амен байрамеске. Ман некој те мислил радуина амен, завршин гео Рамазани. На. Амена калеа радуина амен, пенаја елхамдулилај Аллахеске. Косо пена елхамдулилај? Пенаја елхамдулилај Аллах со омогучин јанамен, упутин јанамен, дингјамен сила, амен това истрајна кои бадети котор. Себепи со постингјам, себепи со кылдингјам. Јодолеске муслимани радуинелапе, ачал пере разно врсна ибадетија ко Аллах. И не случајно муъминско калби ко Рамазани си не буте намазенцар, буте зикреа, буте чити баја Курани, буте садакаја, буте организиридо ифтарија. Макарига треба те постајна менге коркорио пучибе. Со планиринаја пало Рамазан. Дали планиринаја и по наодорик, то ова е Аллахеске кодром, са со сјамсне ко масек Рамазани, или пак манга тиранамен, која маре пуране традиција. Ама требела те джана пралален дека, те пенджаре дали торо Рамазани, торо уручи прифатимо ко Аллах азza wa jal, Аллах му кратко одредиме атрибутија. По јектаро атрибутија те пенджаре дека торо Рамазани тало кабули ко Аллахи и тогаш која кадикетут на дингјана развод те джамија ке дешуек масек. Тоест продолжињан ко намази са шосјан сине ко намази ко Рамазани. Пазинеа сине тутаро харами емпало масек Рамазани са шо пазинеа сине тут ко Рамазани. Највредно со требело муслиманите халил тараква Рамазани со требела те добина важно лекција. И тало о морална вредностија. Соске о Аллах кергја кој е квакти сарине те пага, кој е квакти сарине сифирите кер.
Соско Аллах Азza wa Jal чирјанги аменде хајбе пиибе, по амен на Аллах на хана пја слободна два шајте кера, никој на дикеламен. Со аменде развисалил. Аменде развисало пралалено сабр. Аменде развисало шужо морал. И пучибе и тало. Дали амен положи јамо сабри? Дали одоборо сабри на шалгјамле на цело дивесеске, ке Аллах скоро керте мараман мере пралеа чал танки джамија, со си клилјан тутаро Рамазани. Кова дерси лилјан тутаро Рамазани. Мисли неако бор се јан попаше, танеа се јан попаше ко Аллахи, грешка се надале. Тушај тове прво те беше ки кјуша од орига, ем тове баро ко Аллахи Азza. Која себично сакава. Не потполна бишуштар сатија. Те на хајовелпи порука Рамазанескери. И порука е са фенгери. Која себичност. Ема ваја ко пучи беа карига. Валај дали разјатало фарамару Рамазан. Со деси сарило маре Рамазанеа. Е пралете на осетина паше. А е пралеске кераја дова нон-стоп ко намази, ало опрости манге мере прале муслиманеске. А ква кидна нас минате де сингевел ко муслимања. Ки джамија те пере, ки сежда тере прале муслиманеа, те дикетут со омраза, со нетрпение, онда саве лекција си клилјама ментаро масе ко Рамазани. Онда сави радос амен радуина амен ко дивесае байрамескер. Олеске пралален дозволна ква Рамазанија на мене те кле лулога, те си кавеламе начал това посабрджие, те ме начала маре морална вредностија, со пејгамбер сам какел ефкалу шејун фил мизани јомул кијаме, ел хулукул хасен, најпаро нешто со колку кијамет и талушкар тербија. Онда ту со капене тоес неко акти пејгамберешко сало ки џемем со мутергја. Соја ке го пекам мукен мош нек зашно перибути. Онда сока кера мена кари, ке кала пиштолија те мудараме. Кај тала маро сабри, кај тала маро исламски тербија, маро исламско ахляко. А кој ислами нас и кавело? Морате си кова, амаро пралипе машкараменде ти кера. O Allah Azza wa Jal garantиринела танки средине дженетескери манушеске која со одбинја расправија диалог переправлja па макар да и тало ко право. А кова и тало најважно со требелате хаљовата ромасек Рамазани. Сао ибадетија, намази, пости, зекјати, хаджи, ленгери цел тало, морално вредностија, а на мене те градине. А веј си ек ситуација, пејгамбер сама крила кој учареле ке муслиманескери лач, валај учарелескери ладжајпе. Па добре, алхамдулилlah, джана ситуме на ефонија дешефта. Но те раширнене каскери ладжајпе ко Фейсбук ја, ТикТок ја, ки џамија кавауло, маргепе, кергепе. Саво клучо сјанту. Клуче хајрескориле била чипаскортало, со раширинеату. Дарантаро Аллах и пралале. Кој е кекескери лаш пере пралескери лачи калела, о Аллах и намукела бизотери лашти калела англало јомул кијаме. Дарантаро Аллах и пралале. Пало масек Рамазани пралале нисјаме навера прописја со требелате джане. А два и тало постиве шов дивесата ромасек шевал. Пејгамбери алислам кава керел, ем кој постинела шов дивесата ромасек шевал, o Allah Azza wa Jal пишинала леске сарцело беште постиња. Соске, по секоја бути ко Allah Azza wa Jal рачунинела педеш. Три анда диве тришел, е макарига шов, тришел ушардеш, ко Allah пишинела петуке сарцело беш. Кола Италио прописја кале диве сенгоро, сар постинела пе. Пало байрами, со значинела тај сарла, дозволи му Итало туке те постинекла шов дивеса. Сар постинена пе. Те мангија шајде поснетаро јегдром, јег, дуј, трин, штар, пан, шов, дозволим. Подозволи мој да туке понеделник четврто. Подозволи мој да тало те спојнета кра дујдиве.
Но кога се накадига по дуј дивете спојнилиек диве, джан дека мекру забрани мој тало туке те посне коркори петок, коркори субота, коркори недел. Ако и тале споиме така, петок, субота, недела, на не нисо проблеми. Ама сардиве посебно, аква и тало забрани. Поставингё вела јек пучибе, со прво те постинав. Дали те постинав окола 900 чилома борчитаро Рамазани? Достингё вела то данду касало геланко доктори, пари пепелотке, пагляниек диве, дуј путу ингјан, ема чилоту борчитра кра тринштар диве. Поставингё вела пучиве. Дали ја карик? Прво о фарзи, со чиломатаро Рамазани кај Иранав, или шајда те постинав од 90 масек шевал, па ти ранав мороборче. Најправилно и тало агјар. Прво испостине оква о фарзи. Оква со ачилоту борчитаро Рамазани, дуј диве трин, прво два исплати неатут, па пало дова пости неа окола шов 90 рошева. Джувленги сјакари ке кавер посебно пропис. Джувлите вакера сине подолг периоди ко хајзи, ко Рамазани, јакана на жена дали ку успинел те поснело шевал, лаке и дозволимо те постинел прво о шевал, а шај те надокнадено окола 90 саджи коква Рамазани. Англал оква Рамазани, трујала ква цело беш, шај те поснел lijek диве, дуј диве, ко масек дуј диве, коква масек трин диве, ема гјар ти сплатингјо вел. А кала и тале фалален о прописија, а чало постебе масек шевал. Джи кога шај те постинаква, негде од прилика ковел до 18 април. Значи до 18 април тало аменге масек шева. Значи тај сарла, джико 18 април, кога год те поснакла шов дивеса, рачунинела петуке, сар те постингјан цело беш, најнормално ако поснакла шов дивеса, таро масек шева. Кера дова ако Аллах Азza wa Jal, Аллах те прифатинел томари уручија, те прифатинел томари бадетија, томари намазија. Аллах Azza wa Jal никогаш мато двојнел туме тарлескере кера, тарлескери бадетија. Кера дова ако Аллах Azza wa Jal адва со трошингено, Аллах нека надокнадинел томаро берекети, нека ракел. Кера дова ако Аллах Azza wa Jal та ракел туме таро секој искушение со нанет мен такати ти издржинен. Кера туме ге дова ако Аллах Azza wa Jal томари софра никогаш чучима те ачол. Аллах та ракел туме ко томаре дрома. Аллах та ракел туме таро шерие зулумчарен горо. О зулумчарја пере зулумеа пески пропас нека чивен. Кера дова ако Аллах Azza wa Jal она свади бетар томаро кер нека дуира керел, оборча нека цидел, томаре насвали нека сасларел, ем томаре муленге о Аллах и дженети нека дел. Акулу каули хада, астагфируllaha ли ва лекум фастагфируху, иннеху хувал гафуру рахим. الحمد لله تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شأن صفيه وقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Мангава те известинавме пало фарзија о кылди бетари џума намаз и сиаме нек дженаза, ка кылдина дженаз намаз, те шаите ослободина, те паронгјовел и дженаза.
керенети фарзи тари джумате код. Аллаху акбар. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل وسلم تبارك جلالك الله